Ale Debata Amanami, mual ni saluhut hangoluan. Di bagasan dok ni roha, rohami tu adopanMu, laho pasahathon tondi natorasnami on, Ompu Krisna boru Nambela on. Mangido mangelek hami tu Ho ale Tuhan, asa sesa ma saluhut dosana, jala jangkon ma ibana di siamunMu, rap dohot parangan pardisurgo. Tu saluhut keluarga na dijadingkon ni natorasnami on, gomos hami mangido mangelek tu Ho ale Tuhan, asa pargogoi ma nasida, apuli ma nasida, jala lehon ma di nasida habasaon dohot haporseaon, asa tongtong nasida pasahathon saluhutna na masa on holan tu pangondionMu sambing. Marhite Kristus Tuhannami. Amin. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Ai mudarMu mardurusan di hau pinarsilang i, i manesa ale Tuhan dosa dohot uhumi. Ai mudarMu mardurusan di hau pinarsilang i, i manesa ale Tuhan dosa dohot uhumi. Sai sesa ma dosangki, sai sesa ma dosangki. Holong ni rohaM, o Tuhan, na marnalanala i, i do na pogos rohangku mangidohon i tu Ho. Holong ni rohaM, o Tuhan, na marnalanala i, i do na pogos rohangku mangidohon i tu Ho. Amang Pastor, dohot Mister, dohot Bruder, hanya kami, Amang Pastor, Mister, Bruder, angka ibu na ro mandongani Pastor. Asa lam sehatna hita sude. Sahat, sahat, dimulai di partuaonmuna, Tuhan, nang marsogot. Mongos pangidoan nami, dohot ma hamu manangihon hami. Jala Tuhan ma asa sahat-sahat. Dimulai sian sude portibi on, nang sian lingkungan on. Ama, lehonon nami tu hamu, nang pe ro suster, ro suster, nang disi ma umur. Jadi ma lehonon nami tu hamu, Tuhan ma memberkati hita, Pastor. Boha baranihon hami, manghajongjongkon langkanami ito lae laho manungkoli alani naung bostang natuatua on di adopanta. Toho do i hata ni Debata, hata ni endenta i, i do nuaeng sipeoponmuna molo pe merasa kehilangan hamu. Alani aha? Ajar na sintong do, ajar sian angka natuatua. Alani ma ito Mutiara, molo tanda turut berdukacita sian alumni 91, otik so sadia ito. Marimpola ma i baenonmu, paboa holong ni rohanami, pertanda turut berdukacita. I do diharohon hami. Mauliate. Andorang so tatutup acaranta on, atik beha adong sidohononmu. Boi do tutu palimpang. Ima di siala parmonding ni simatuangku. Ingkon di parmonding ni simatuangku ma hita palimpang. Kurang lebih mungkin 30 taon ma hita na so hea be pajumpang bohi. Alai tutu masih do i Ismiar, adong dope ketemuna. Tu ala ito do mungkin udah hampir 30 tahun lah kurang lebih ndang pajumpang hita. Jadi mauliate ma tutu, di siala denggan basa ni Tuhan, boi hita pajumpang. Nang pe di dalam dukacita. Alai tetap do hita bersyukur. Nunga tetap diboto hamu, simatuangku na di jabu, na hupadupadupa bangsa apa i. Puji Tuhan lah. Nunga malum sahit ni simatuangkon dibaen Tuhan Jesus. Mauliate ma di balga ni rohamuna, di haroromuna mamereng simatuangku. Ndang tarbalos ahu. Sehat ma hita tu joloan ni ari, anggiat di waktu-waktu yang lebih baik lagi dalam sukacita, boi hita pajumpang. Mauliate. Adatna, ma gokhonnami tu hamuna, alumni SMA Bintang Mimuta 91. Laos ro ma hamu marsogot lae, mulai ma jomua pribadi. Mauliate ma lae. Inang, nunga malum be sahit ni godang siingotonku sian ho inang. Selamat jalan ma di ho inang. Lam tu hipasnami angka pinomparmu di pudianmon. Mauliate ma, selamat jalan ma di ho inang. Pesannya mama buat kita semua hanya bersatu, marsada hamu, holan i do hatana. Peninggalan mama, kita tetap bersatu, Maresa 12. Buat mama, oma, udah kita cerita, udah tahu bulu non, percaya kawanmu. Selamat jalan ya, Mak. Selamat jalan ma inong. Selamat ni mataku. Pertama-tama kita mengucapkan syukur kita bisa bersama-sama di sini untuk melepaskan kita yang kita kasihi bersama. Kita semua tahu betapa perjuangan Inang ini dengan memiliki anak yang 12 ini luar biasa, ditambah dua lagi yang saya dengar 14. Saya punya anak dua aja udah seperti ini ya. Dan kalau membaca-baca ceritanya di grup Maresa, bagaimana tasnya Inang ini, bagaimana kuat dan semangatnya untuk membesarkan anaknya menjadi yang terbaik. Dan juga yang paling penting adalah doa-doanya yang diberikan kepada seluruh keturunannya. Jadi Inang ini merupakan inspirasi bagi kita semua. Dan tadi juga sudah disampaikan bahwa kita perlu merawat kasih yang Inang harapkan ini sehingga keluarga ini bisa bersatu. Inang ini baik sekali ya. Kalau tinggal di rumah juga Inang Nggak pernah dia beres-beres rumah juga mau, karena memang orangnya kerja keras. Dan kalaupun di Lintau, kalau lagi telepon sama anaknya, pasti Inang nanya semuanya satu-satu, Felix, Jessica, Mama, udah gimana kabarnya, dan sebagainya, dan sebagainya. Jadi, selamat jalan, Inang. Inang sudah tenang sekarang. Kiranya kami yang ditinggalkan di sini juga bisa tetap bersatu padu dan juga penuh dengan cinta kasih. Terima kasih. Di hita sude anak ni na buat on, adong do sipatangatonku tu hamu. Adong do mungkin kisah na asing tu anggingku dohot hami boru. Memang imana na paling leleng, alai adong do sipasahatonku. Mungkin di hamu nga hupasahat na riahe di WA sebelum dia meninggal. Itu yang pertama, dia minta kita semua, anak laki-laki, parumaen, boru, hela, untuk tulus memberangkatkan dia. Jangan ada yang menggerutu dalam hatinya. Itu permintaannya. Secara detail nanti boleh saya katakan, sebenarnya semua dia katakan. Ya, jadi itu secara umum yang saya sampaikan. Untuk itu, seperti yang disampaikan oleh adik saya, Bapak Manda, kita harus bersatu. Tapi bersatu itu harus diusahakan. Tidak boleh hanya bersatu begitu saja. Bersatu itu harus ada dari hati. Tidak boleh muncul begitu saja. Kalau saya ada kekurangan, kalian kakak-kakakku, ito-itoku, abang-abangku yang 11 harus bisa menerima kekurangan saya. Demikian sebaliknya. Karena kita walaupun satu bapak, satu ibu, tidak semuanya dalam pikiran kita satu. Untuk itu harus bisa saling memaafkan. Itu yang pertama. Yang kedua, saya tidak akan bicara banyak lagi. Merawat kebersamaan, merawat kasih sayang, kita nggak boleh egois. Ya, ketika pendapat kita nggak diterima orang, adik kita, abang kita, atau kakak kita, lae kita, harus bisa kita rela. Akan kita ambil pendekatan mana yang paling umum. Untuk itu, buat kita semuanya, mari kita rawat kebersamaan ini, karena kebersamaan ini tidak datang begitu saja. Kita harus bisa mengusahakan, harus ada upaya. Kita harus bersatu terus, harus kita bergandengan tangan. Secara alamiah, dengan berangkatnya mama, pertemuan kita nanti pasti akan lebih sedikit, akan lebih ini. Itu alamiah. Tapi dalam hal yang positif, kita masih satu, untuk keperluan mama, kita harus tetap satu. Untuk itu, abang-abangku, kakak-kakakku, itoku, laeku, semuanya sama kita, mari kita rawat kebersamaan ini, mari kita usahakan kebersamaan ini, mari kita saling hand in hand untuk menjunjung untuk kebersamaan ini. Selanjutnya buat mama, memang nian oma ndang pola leleng au. Boi ma dohononku dalam 3 bulan ini saya intens, itu pun di Lintong dan pulang ke sana. Alai godang ho cerita hita oma. Selama di Medan oma mamereng ho, sebelum olahraga ho, sai martangiang do hita na dua. Alai na terakhir, nantoari ma parlaonmi. I ma na hubereng na paling lain dari yang lain. Sian au anakmu nomor tolu, selamat jalan ma di ho oma, sai anggiat ma tutu pesan-pesanmi nga hupasahat tu anakmi, tu parumaenmi, tu helami, tu borumi. Mudah-mudahan ma hami boi inang merawati. Mauliate ma Tuhan di ho, di parboruon ni inanami, pasu-pasu ma hami sadari on asa anggiat boi hami rap mangulahon sahat tu annon di muara. Mauliate. Inang, selamat jalan ma inang. Godang do siingoton na denggan sian inang. Inang selalu bilang, Pak Andes, martangiang ho, na madalu ho. Inang, terakhir mau pulang dari Medan ke Jakarta. Saya pesan ni, pangkune si Sandro i do rohana, asa menjadi bulan 8. Asa cocok do pangkataionmuna, cocok do inang. Alai ala adong do masa parsahiton nuaeng, gabe bulan 12 pe inang. Sude hudapot tingki bercanda. Paima muda inang burju bolas. Sampe nga hansit boi lala inang on. Alai martangiang tu daging ma ende. Waktu Tuhan i do ho ma pangido pangurupion. Mauliate ma inang. Huingat ma sude angka na denggan sian ho inang. Selamat jalan ma inang, nga malo be sahitmi. Alai ndang boi penuhi permintaanmi inang, sai didok ho. Olo matua au. Boto pak di sian desa i tu muara nimmu. Sonang ma muda inang, inang muda be. Apa di panggamu di surgo. Selamat jalan ma inang, nga malo be sahitmi inang. Amin. Sonang ma modom angka na porsea i. I ma sidohononku tu ho inang, selamat jalan ma ho. Nga sonang be ho rap dohot Tuhanmu di surgo na sonang i. Anggo pamatangmu inong ndang kapangkulingan au be. Nga mulak ho. Tengah-tengah parjolo. Alai tondim di gomgoman ni Jahowa do nuaeng. I ma pangkulinganku. Painte ma hami tondi ni dainang di surgo, di siamun ni Debata. Marhaporseaon do hami jala pangkirimon. Disi do hita pajumpang tondi ni inong di hangoluan na saur-saur i. Selamat jalan, anakku. I love you. Jesus ngolumi. Jesus ngolumi tondingku. Sian nasa unduk dohot serep ni roha, tapasada rohanta martangiang hita tu Debata. Gok puji-pujian ma goarmu Ama na parbasa di habangsa habalionmi. Di na ro pe hamaolon i tu hami sude pomparan ni natuatuanami. Maresa 12 pomparanna. Ala marsilang hami sian natuatuanami, inongnami, ompungnami, sude ma tahe na so panguarinami. Marsilang ala ni hamatean i. Alai papos rohanami ale Amang. Di ari paruhuman sogot, di ari na binuhulmu ale Amang, ingkon rap do hami di siamunmu di hangoluan na saleleng-lelengna dohot tondi ni inanami. Antong sahat di Ho ma ngolunami Amang. Jongjongi ma hami. Tarlumobi di acara adat Batak na pinungka ni ompungnami sijolo-jolo tubu. Na tongtong dihaposi rohanami. Ndang maralo tu patikmu, ai holong do na hupataridahon hami. Jongjongi ma hami, asa boi mardalan dohot denggan, jala boi di bagasan las ni roha hami paborhathon inanami on tu inganna parpudi di tano parsatongkinan di Muara. Tipe Amang marloas dosa hami sahat di ngolunami manogot on. Asi ma roham di hami Amang, lehon ma di hami hasesaan ni dosa i. Asa unang i mangambati tangiangnami tu Ho, di na huelekhon hami jala husombahon hami, holan marhitehon Kristus Jesus Tuhannami. Sude ma nasa na mangulmit, sude ma nasa marhosa, ro di sisik ni tano on mamuji Ho ale Ama, ala ni denggan basami. Amen. Asa diboan hami tu marhalaman. Songon i ma nang di hulahula nami panabut, asa na marhalaman nama rajanami, asa disi hami na hulahula nami na manomu-nomu ulu. Songon i ma nang hami. Apa? Coba, coba, coba. Fokus, Bang Boas. Fokus, Bang Boas. Iya, fokus, Bang Boas. Nah, nah, iya, iya, iya. Ayo. udah, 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 udah. Tolu hali, tolu hali. Acara na boi patupa hami sian tongatonga ni hurianta, na parjolo annon marende ma hita, dung i manjaha ayat, dung i hubuka hami ma dohot tangiang. Marende ma hita. Hata ni Debata, ayat sijahaon di hita di bagasan manogot on, i ma na tarsurat di Psalmen 85 ayat 10, songon on ma didok. Tongon do donok do hatuaonna di angka na mangkabiari Ibana, asa mian muse hamuliaon di tano nami on. Sesungguhnya keselamatan daripada-Nya dekat pada orang-orang yang takut akan Dia, sehingga kemuliaan diam di negeri kita. Demikian firman Tuhan, martangiang ma hita. Hupuji hupasangap hami ma Ho ale Tuhan Debata Jahowa na mamasumasu saluhut parngoluon nami, na mangalehon gogo dohot hahipason, lumobi na mangalehon hosa hangoluan dope di hami, sahat ro di bagasan manogot ni ari on, tongtong ale Tuhan di bagasan pangaramotionMu pardalanan ni ngolu nami. Asa di bagasan hadameon, di bagasan tiur ni roha, tiur ni pingkiran nasida, patupahon saluhut angka na uli na denggan di tongatonga ni pogu ni alaman on. Ale Tuhan Debata Jahowa, suang songon i ma nang hami saluhutna, na mangkaholongi inanami on, na ro tu ulaon on. Antong ale Tuhan Debata Jahowa, sahat di Ho ma ngolu nami, sahat di Ho ma ulaon nami. Di bagasan Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu adopanMu. Amen. Rap mangido Ho ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti hita on saluhutna. Amen. Hupasahat hami tu Loloan bolon, loloan saur matua. Di hamu amang raja, inang soripada, na mora raja, luhut ma hita marpungu di pogu ni alaman on, na pinapungu ni holong na sian Tuhan Jesus Kristus. Tarsongon on ma jujur ngolu ni dainang, ina na hinaholongan ni rohanta, na tapadopadop nuaeng on. Ia dainang on sorang di huta habeahan di Tongihuta, tanggal 15 Oktober 1932. Boru ni hulahula ni damang ompungnami na huparsangapi hami, Raja Kores Sinambela. Tubu ni ompung borunami, boru Sihombing, Ompu Oloan Sinambela. Sian habeahan di Tongihuta. Digoar do ibana Maulina boru Sinambela. Onom halak ma nasida na martinodohon. Jala songon on ma ruruk ni nasida na onom na martinodohon i. Siangkangan ma inongnami on, Maulina boru Sinambela, Ompu Krisna Ester boru. Na marhamulian tu damang na hinan Sintua Guru Pilihan Simaremare, Ompu Krisna Ester Doli, sian Huta Lontung Muara. Na paduahon Marta boru Sinambela, Ompu Marita boru. Na marhamulian tu damang na hinan Sumiar Sihombing, Ompu Marita Doli sian Huta Lugutua. Sipatoluhon Surtiana boru Sinambela, Ompu Tarida boru. Na marhamulian tu damang na hinan Maruap Silaban, Ompu Tarida Doli sian Huta Silaban. Na paopathon Rugun boru Sinambela, Ompu David boru. Na marhamulian tu damang Koster Sihombing, Ompu David Doli sian Huta Parolohan. Na palimahon Panggil boru Sinambela, Ompu Enjel boru. Na marhamulian tu damang Jamanat Manullang, Ompu Enjel Doli sian Habeahan. Na paonomhon siampudan tulangnami Raja Tua Pareme Sinambela, Ompu Tupa Doli na hinan. Na mangalap tulangnami R boru Sihombing, Ompu Tupa boru, boru ni raja i Sihombing sian Habeahan. Lima do ompung bao natoras ni dainang on na martinodohon. Jala paidua ma daompung Ompu Oloan Sinambela boru Sihombing boru Pasaribu, songon parsinuan pangintubu ni dainang on. Tarsongon on ma rurut parhahamaranggion ni daompung na lima i. Siangkangan ma i Gili Sinambela boru Sihombing, Ompu Maruasas. Sipaidua ma ompungnami Raja Kores Sinambela boru Sihombing boru Pasaribu, Ompu Oloan. Sipaitolu Gerat Sinambela boru Sianturi, Ompu Renta. Sipaopat M Sinambela boru Manullang, Ompu Dumai. Palimahon siampudan W Sinambela boru Sihombing boru Sinaga, Ompu Pahala. Amang raja, inang soripada. Ia dainang on marhasohotan ma dohot damang na hinan tanggal 16 November 1951 di Gereja HKBP Parolohan. Urusan Simaremare, secara khusus di amanami dohot inanami, pomparan ni inang naung jumolo marujung di bagasan tingki on. Di bagasan kesempatan on, di na boi hami ro alealemuna sian Medan, mandapothon hamu di tonga ni bagasta, siala na marujung ngolu inang on. Las rohanami di naung hubege hami riwayat hidup pangulaon ni inang on taga di ngoluna. Dia adalah seorang ibu yang melahirkan, membesarkan, mendidik angka hamu ianakhonna umbahen na gabe di bagasan haulion saluhutna. Dung marujung ngolu inang on, nian rap do hita paborhathon sian Teladan Medan, alai ala ni holong ni rohanami tu hamu, hudapothon hami do hamu muse di inganan on, di Lintong ni Huta, Huta Tana Uli on. Jadi las ma rohamuna. Pangidoannami, songon sada ni roha ni tangiang ni inang on danggan di ngoluna, manang iangkon hamu sude angka pomparanna, sada ma nang hamu di bagasan tangiangmuna nang tu tingki na naeng ro. Di Pilippi 4 ayat 4, tangkas do didok: Marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan i. Huulahi ma mandok, marlas ni roha ma hamu. Sahat solu, sahat tu bontean, nunga sahat ulaon saur matua ni inang na tahaholongi di bagasan tingki on. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Jadi songon i ma na boi pasahatonnami. Hupikir dalannami ma jala hamu, jala dalanta masitabe-tabean, ba sada tortor ma. Ate amang parmusiknami, disi ma mula-mulana, disi ma gondang liatna, disi ma nang hasahatanna nang da. Oke, mulai. Betul, amang, boleh. On ma kabar tu hamuna, ini na ro sian Medan. Jadi, oke, makasih. Jadi, Angka nami na langsung, yang na Sigit na Sopo, ndang pola manise be hami, nunga tangkas marbinoto. Jadi ma tutu, di ari naung salpu i, naung marujung ngolu ma ompu ni Krisna boru, las di bagasan sadari on ma tutu. Hataronta, inganan paradianan parsatongkinan i, las manjalo pasu-pasu marhite Tuhanta sian sude hami na ginoramuna, sai anggiat ma tutu maminta mamasi Amanta na martua Debata di hamuna bona ni suhutnami, asa dilehon ma tu hamu saluhutna, asa ipur-ipur magodang ma na metmet, baen saur matua ma na matua, asa tangkas na laho sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jala sai anggiat ma dilehon Tuhan ari na uli, ari na tiur, ari na denggan, sian na mamungka sahat tu na mangujungi ulaonta. Molo tung adong dope na so marhasohotan, sai anggiat ma dipatongon Tuhan rongkap na gabe, rongkap na saur matua. Jala di sude angka rencanamuna, rancanganmuna, sai anggiat ma dipasaut Tuhan di pudian ni natua-tua na tahaholongi on. Di na hurang singkop pe hami bona ni suhutnami, mangido tu Amanta na martua Debata, tagan sitapangido, na pos do rohanami, rade do di jolona i, dipasahat ma saluhutna angka rencana na uli, sangkap na uli di hamuna saluhutna bona ni suhutnami, tumpahon ni Amanta na martua Debata di pudian ni natua-tua na tahaholongi on. Hamu ma jo, jambar ronsangan. Ronsangan tu kabar desa. Kabar desa. Ronsangan tu kabar desa. Jambar ronsangan. Tu muspika, tu camat. Muspika, muspika. Terus, dulu masih kabar. Ia muna. Manang na songon dia pe pasahaton nami tu hamu, ganti ni parbue pir, pir ma tondimu, i ma saluhut nami, sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Songon dia pe sipasahaton nami tu hamu na tupa, godang ma di hamu pinasuna. Nuaeng parmusik nami, baen hamu ma asa ro hami. Mauliate. Jadi songon i ma ni pamoruon nami, lae nami, iboto nami saluhutna. Asa mangalanjut hita angka lae angka ito di dos ni rohanta. Naung tahatai i ma na pasahathon asa gabe hamu angka tu tingki na naeng ro pasahathon ulos panggabei, ulos paniari tu hamuna saluhutna pomparan ni namboru nami Ompu Krisna, apala di bagasan tingki on asa mangarade ma hamu. Asa di rohanta tangiangta. Molo tung pe utusan sian anak i, pahompu sian anak i, marlompit sonti hubaen hami. Ala adong do dalan ni tangiang nami tu bere nami, hupatupa hami dison, i ma tu bere nami si Krisna. Asa lima ma hamu jongjong na laho manjalo, angka lima ito si Krisna, bere nami dison. Bantu na hupaboa si Kabudari, hera songon i ma na hupatorang lae. Di dos ni rohanta i lae, angka ito. 15 ma ulos sipasahaton nami apala di bagasan tingki on. I ma onom ma i tu hamuna lae nami, tubu ni namboru nami. Bawa. Onom ma i tu hamuna iboto nami, tubu ni namboru nami. Sada ma i utusan sian pahompu sian anak. Sada utusan pahompu sian boru. Sada ma i tu bere nami pahompu panggoaran i ma si Krisna. Molo tung pe angka lae angka ito, utusan hubaen hami manjalo ulos herbang apala di bagasan tingki on, naung rap ma manjalo hamu herbang apala di bagasan tingki on uhumna. Nunga tutu ito, bere, di holso ni rohanta i. Holso muna i angka lae, holso muna i angka ito, holso nami do i angka hulahulam. Anggiat ma tutu marhite ulaon sadari on dipasupasu Tuhan ma tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan bungabunga ma i tu tingki na naeng ro. Tubuan anak, tubuan boru, tangkas ma i donganmu sahat saur matua. Marhite ulos paniari, bintang mangatur na hupasahat hami tu itongku apala di bagasan tingki on. Saonari rade ma hamu manjalo. Pasahat ma tulang. Pasahat ma. Utusan sian anak i, silakan manjalo, terus manjalo. Utusan sian boru. Tu angka laengku. Utusan sian boru. Mangihut ma. Manjalo, bisa. Utusan sian boru. Mangihut ma di mana, marlompit angka laengku saluhutna. Jalo ma tulang. Ya, sian boru, utusan sian boru. Ya. Langsung ma pasahat tulang. Langsung ma. Utusan sian boru. Utusan. Aduh. Pahompu sian boru. Pahompu sian boru. Pahompu Simampoar sinangkaning. Pahompu panggoaran i ma ito. Bere nami ibotongku si Krisna. Krisna. Pasahat ma tulang, pasahat. Mauliate. Olo. Emma tutu. Tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan di hamuna saluhutna, marhite pasupasu ni Tuhanta na naeng sipasahatonna tu hamuna saluhutna. Asa husaursauri hami ma songon umpasa ni ompunta sijolojolo tubu. Asa bintang ma na rumiris, Tu ompu na sumorop tangkas ma didok na parbatua. Di pudian ni namboru nami na saur matua on, tu tingki na naeng ro, di hamuna saluhutna pinomparna, situbuhon anak ma hamu riris, boru torop, tangkas ma i donganmuna sahat saur matua. Asa eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, tangkas ma hamuna saluhutna diparorot. Sahat solu ma sahat tu bontean. Nunga hupasahat hami ulos paniari tu hamuna saluhutna, sahat ma hamu leleng mangolu, saur jala bagean. Emma tutu, Tulang. Horas ma. Lehon ma sude angka tulang, dohot sahat tu uduranmuna, na binuan ni hamuna hulahula nami Sinambela. Mauliate. Jadi, baen amang na malo, gondang asa dipasahat hami somba-somba nami tu hulahula nami. Malo, ini pen, jolo sahat lagi. Molo hami, lima hami na marpariban. Andorang di ngolu ni haha on, humarina hami do. Na songon i do dos ni roha di hami na marpariban. Mansai dos ni roha nami na marpariban. Las torus do sahat tu angka ianakhon nami. Ndang pola ganjang dohonon nami. Di hamuna saluhutna pomparan ni haha on. Asa manggokhon ma pasupasu jaloonmuna. Ulahon hamu ma sada ni roha i songon hami angka na marpariban. Songon i ma hata sian hami, hami tubu ni na marpariban. Laos songon i ma dohonon nami tu hamuna. Manang songon dia pe na boi hupatupa hami dison, las ma rohamuna manjalo. Songon i ma sian hami saotik hata dongan, mauliate. Tarlumobi tarsahat ma sian hita na marpariban. Jokor nomor 2. Parnabuto, persilakan. Nah, jadi songon i ma sian hami, sami sama sapari. Nah, nama. Sihombing sian Labutua. Jadi songon i ma. Sihombing sian Labutua. Tentang do. Marningot do angka pahanggulna sian pangarantoan. Mala tu songon i ma. Sian hami, Bapak Rio Pungsiladi. Di na huboan hami parhua pir. tu hamuna saluhutna, ianakhon nami, pomparan ni amangboru nami, namboru nami na gabe. Manang na songon dia pe parbue pir na huboan hami tu hamuna saluhutna ianakhon nami. Pir ma tondimu tu angka ari na mangihut on. Amangboru, tangkas do angka tahi, lumobi ma di tonga ni bagas nami angka amangboru nami na ro mandapothon hami. Di dos ni rohanta i angka amangboru, huboan hami do dison. I ma ulos na laos pasahaton nami tu hamu angka amangboru nami. Asa hupasahat hami tu hamu amangboru nami, manang na herbangkonon nami do, manang hamu ma na mangatur, patudu hamu ma, manang na ise omparna na manjalo asa hupasahat hami. Nah. Nah, na boi. Asa tapedot. Nah, rade hita na pasahathon ulos on. Jadi, na boi amangboru asa hupedot. Nah, jalo ma tulang. Rade jala horas. Na pe anak parmusik. Asa hupasahat hami ulos herbang. Pomparan ni namboru nami. Baen ma na opat tusi. Tulang, di na pasahat hamu tu hami songon ema na marlundu, di hami sisada suhuton, marlundu ma tutu di hami hagabeon, marlundu ma nang di hami hasangapon. Angkup ni na uli, angkup ni na denggan, tulang, dipasahat hamu do tu hami ulos herbang, ulos torop rambu. Dalanmuna pasahathon pasupasu tu hami pargalemanmuna, pomparan ni ompungnami Ompu Juara. Di jala ni tulang, holan hata mauliate do na boi tarbahen hami. Molo tung adong pe na hurang lobi di panjaloannami, di panjamitannami tu hamuna hulahulanami saluhutna, mulai sian Bintang sahat tu Toru, Toru sahat tu Bintang, marbalanju ma hamuna hulahulanami saluhutna. Tulang, dison ro ma hami laho manomba hamuna hulahulanami marga Manalu. Molo tung songon dia pe somba ni uhumnami, tulang, marpahean ma hamu. Marsomba hami sampulu jarijari, sampulu sada simanjujung. Tung i dope na boi tarbahen hami. Otik so sadia, tulang, na boi tarbahen hami, las ma roha ni bayanmuna, las ma nang roha tondimuna. Lapisan ma dipasahat hami songon kabar na gok tu hamuna hulahulanami marga Manalu. Nang pe ma parmusik i, asa borhat hami. Di hami sisada suhuton pomparan ni ompungnami Ompu Juara, laho manomba hulahulanami marga Manalu. Baen ma musikna, lambat musik raja nami. hulahula nami Marsial, Sihite, Sibarani dohot marga Hutasoit. Horas ma di hamuna nampuna. Horas ma di hamuna nampuna. Dison ro hami di gokhon tuatuamuna, i ma di parsaurmatuaon ni namboru nami apala di tingki on, i ma Ompu Krisna boru, di naung saur matua tutu siganjang umur jala sitorop pinompar namboru nami on. Jala ro do hami manaruhon hata pasupasu, hata tangiang tu hamuna amangboru nami saluhutna angka lae nami. Jala tangkas huboan hami do eme na marlundung, parbue pir, mandapothon hamu angka amangboru. Tangiang nami do tu Debata, marlundung ma antong dalan ni panggabean, marlundung ma hata ni parhorasan tu hamuna saluhutna. Ditamba ni i angka lae na marsak hita on, angka amangboru, huboan hami do, i ma dalan ni tangiang nami marhitehon ulos torop rambu di dos ni rohanta i sian hami Marsial, arang do patupa hami dua, asa atur hamu annon amangboru angka parpeakna. Songon i ma nang angka anggingku dison marhitehon pamoruonta on, asa taringot tu hata ulos, soara hamu songon i angka waktu. Dison hami pasahathon ulos ma, ulos torop rambu tu amangboru nami apala di tingki on. Baen damang ma tu amang waktu i. di hamuna parsimbantoru. Molo tung ro pe hami mandapothon hamu angka raja nami, mangido hami, marsomba hami sampulu jari-jari pasampulu sada simanjujung. Sian pasupasu marhitehon pasupasu ni Tuhanta ma di hami angka tulang raja nami. Sotung ma nari hita pargellengonmu, tarlumobi ma angka partondion. Martangiang ma hamu tu Tuhan i, martangiang hita hami tu Tuhan i, asa nian Tuhan di hita sada ni roha, denggan sogot dalan sidalananta laho manguduti ari-ari ngolunta. Las rohamuna hulahula nami, patupaon nami angka gellengmuna. Molo tung ro pe hami angka raja nami, tulang, na laho di hamu tulang nami na tolu, las ma rohamuna, las ma roha ni badanmuna. Tung i ma jo dalan ni somba nami laho mandapothon hamuna. Jadi las songon i ma di hamuna parmusik nami. Ala ro ma hami mandapothon hulahula nami. Baik, damang ma na opat. Asa saluhutna i na sinangkapan ni rohamuna i maradophon hami angka gellengmuna disahathon Tuhanta i. Tinggil ma simanangi ni Tuhanta. Molo pe tulang na lagu, tulang na basa, tung sae di acaranta on annon, hupasahat hami marsipanganon ma angka raja i. I ma jo parjolo sipasahaton nami tu hamuna. Molo tung adong annon na hurang, tulang na tulang, di saluhutna pambahenan nami, pos ma rohamu, ro do hami mandapothon hamu annon tu parmangananmu, taringot tu parjaparta. Mauliate. Olo, sititi andok ma sisapang na ualu. Jadi banian i manggaga di huta i marmalu-malu. Hata na uli, hata pasu-pasu, tangiang pangidoan tu Amanta Martua Debata. Tangkas ma i annon angka omuna martonga ni jabu. Horas, horas, horas. Ro do hami manggohi gokhon dohot joujomuna, i ma di siala parmonding ni namboru di ari naung salpu i. Jala di bagasan sadari on, di na marsangkap ma hamu laho pataruhon dungangan pararian parsabutunan i. Jala di bagasan sadari on laho dipatupa hamuna adat parsarumatuaon ni namboru on. Jala di bagasan ombasona amangboru, ro do hami partu pangkataionta mamboan ulos tiar tu hamuna saluhutna pomparanna. Asa anggiat ma tu tingki ari na naeng ro tiar di hamu panggabean, tiar nang parhorasan. Jala di bagasan tingki on mangido ma hami tu Tuhanta, asa tu tingki ari na naeng ro ditambai Tuhanta di hamuna saluhutna pomparan ni natuatua i angka pasupasu na marragam i. Di na di huta pe hamu tongtong ma dipasupasu Tuhanta, dilehon ma di hamuna hahipason. Songon i ma nang laho di pangarantoan tongtong ma Tuhanta na mangaramoti hamuna. Ditambai ma di hamuna saluhutna angka ganjang ni umur tu joloan ni ari on. Jadi nuaeng pe amangboru, pasahat hami ma ulos paniari tu hamuna, rade ma hamu manjalo, boti ma. Mauliate. Hamu ma musik. Baen damang musik i. Asa bintang na rumiris do ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Tu tingki ari na naeng ro, dipasupasu Tuhanta ma di hamuna. Tubuan anak ma hamu riris dohot boru tu ro donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Ima tutu. Asa nunga balga tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga gabe namboru nami naung matua, sai gabe ma hamu na umposo. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean, di topi ni Tao Toba. Tu tingki ari na naeng ro dipasupasu Tuhanta ma hamuna. Leleng ma hamu mangolu, horas jala gabean, tumpahon ni Debata Jahowa. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami, amangboru. Molo tung songon i pe hata nami, na mangadi pangkataionta, mangalusi hata ni raja i, sibotboti ma hami raja nami. Mauliate. Ima tutu. Ala ro ma hami manomba hulahula nami, di hamu amang parmusik nami. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Tu tingki ari na naeng ro, dipasupasu Tuhanta ma hamu. Leleng ma hamu mangolu, horas jala gabean. Ima tutu, tulang. Ima tutu. Jadi laos songon i ma, tulang, na torop songon i hupasahat hami inganan tu hamuna angka raja nami, hulahula nami marga Sitinjak dohot rombongan, sude marsipanganon ma hamu di tempat na sude on hami. Hupasahat hami ma tu tulang nami, tulang rorobot, marga Sihombing dohot marga Pasaribu. Tulang rorobot nami, marga Sihombing dohot marga Pasaribu. Alai molo boi pangidoan nami angka tulang, rap dison ma hamu huboan hami, mangida situasi hita di tulang nami. Ima bona tulang nami marga Gultom dohot bona ni ari nami marga Mandalu. Molo boi angka raja nami, dison ma hupasahat hami. Tingki tu hamuna, molo boi pangidoan nami sian bona ni hasuhuton, sibotboti ma hami. Laho pasahathon. Jadi songon i do, gabe. Songon i jongjong hami tulang rorobotmu. Mamboan ulos sitorop rambu. Suri-suri na ganjang. On ulos on, holan ulos ni daging do on. Dalan ni tangiang nami do on. Dalan nami do martangiang tu Debata, mangido tu hamu asa tu joloan ni ari on ganjang ma antong marhite gabe di hamu angka bere nami. Marhite horas. Baca tu tulang. Nunga gabe hamu. Nunga gabe namborungku. Na parjolo i, gabe ma hamu gelleng na sude. Baca tu tulang. Gabe. Pos baruan tulang. Coba sahat ma tulang. Jadi pe parmusik nami, asa pasahat hami ulos na patupa hami on, ulos paniari tu bere nami. Baen damang ma sian i musik na huparsi. Jadi di hamu na parmusik nami, asa ro hami mandapothon tulang rorobot nami Sihombing dohot Rangga Basa i. Dan ma tangkas ma baen. Di hamuna pinompar ni namborungku, sahat ma hamu horas jala gabean. Emma tutu. Dison hami nang hulahulamuna Gultom. Ro do hami manggohi dohot gokhon joujoumuna. Angka amang boru, angka namboru, tung songon i pe na boi targoan hami angka nantulangmuna parbue pir. Dalan ni tangiangnami, apala di bagasan tingki on mangido tu Tuhanta i, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma saluhutna tondimuna, pinompar ni amangborunami Ompu Juara, lujuluju ma di hamuna angka dalan ni pansalongan, angka amangboru. Marhite tangiangnami, di pudian ni namboru on di hamuna, dapot na niluluanmuna, jumpang na sinangkapanmuna nang tu tingki na naeng ro. Songon i ma jo sidohononnami tu hamu amangboru, asa bersiap hamu amangboru. Hupasahat hami jo ulos paniari tu ianakhonnami on. Baen hamu jo na opat tu siapa. Ala di bagasan tingki on, dipatudu Tuhan ma tu tingki na ro angka sirongkap ni tondina, asa tongtong dope na adong donganna na gabe mangulahon angka ulaon ni nasida di tonga-tonga ni ngolu ni nasida. Ulang ma anak uli, baen bodias ma anggo anak uli. Gabe dalan pangalapan pasu-pasu on di partuat ni namboru on di hamuna. Leleng ma hamu mangolu, horas saut jala sahat tu panggabean. Songon i ma sahat ni hata nami, angka amang boru. Ala laho ro ma hulahula nami, tulang nami marga Madahu. Asa baen hamu jo gondang paroromot di nasida. Bisa kita paroromot. Hosa ma ho borhat tu na dao, holan Jesus baen donganmi. Toguonna ho, ramotanna ho, sai tiur sudena langkami. Nang landit porhot sidalananmi, nang hansit ngotngot rohami, ndang boi ganggu ho, ndang boi lilu ho, molo Jesus mandongani ho. Di na loja ho nang holsoan ho, Jesus ma tongtong donganmi. Urupanna ho, apulanna ho, sonang ho tongtong di dalanmi. Nang dao tahe situjuonmi, ndang maol ho tolhas. Marende ma hita saayat. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 336 ayat 1. Sonang hamu do, bona martua i, na maradian sian ulaon i. Alai ulaonmu di hajolmaon, jala na mangihut tu surgo. Ale Maulina boru Sinambela, sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Porbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Amen. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i olat ni on, olo ninna Tondi i, asa maradian nasida sian angka ulaonna, ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Amen. Dipasahat ma tu keluarga mambaen tano parsirangan manang tabur bunga parsirangan maradophon inang on. Betapa ku mencintai segala yang telah terjadi. Tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Betapa ku menyadari di dalam hidupku ini, kau selalu memberi rancangan terbaik oleh karena kasih. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang bahagia. jana hatiku. Bapa, ajar ku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru. Ayat. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 338 ayat 1. Hehe do muse pangatakon sian tano manon. Suang mangolu bahenon i Tuhanku. Haleluya, haleluya. Martangiang hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang nilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami. Molo hubolus hami rura linggoman ni hamatean i, asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen. Rap ma hita mangidohon di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sada don hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mamasumasu hamuna saluhutna. Amen. Marende hita sayat nai laos ditutup. Terkadang kita merasa tak ada jalan terbuka, tak ada lagi waktu, terlambat sudah. Tuhan tak pernah berdusta. Dia selalu pegang janjinya. Bagi orang percaya, mujizat nyata. Dia mengerti, Dia peduli persoalan yang sedang terjadi. Dia mengerti, Dia peduli persoalan yang kita alami. Namun satu yang Dia minta, agar kita percaya sampai mujizat